Smiley. Og Kasa. Það er konir í fyrirgjöfastöðu. Fattas. Hann með fyrirgjöfina og Ingvar í vandræðum. Ingvar í vandræðum. Og boltinn endar í markinu. Þeir eru komnir yfir hér. Gestirnir og það Fílabeinsstrengingurinn. Lorenzo Ducol sem að ég að fagna allan að því að hafa náð að tróða boltanum þetta í markið hjá Víkingum en Ingvar var það skrítið sjáum hérna að fattast nær fyrirgjöfni og Ingvar boltin einhvern veginn fyrir beint upp í loftið og hann nær ekki að grípan eða sláan frá markinu Það Fílabeinsstrengingurinn sem virðist ná að pota boltanum þetta inn í markið, sjáum Ingvar hér